Ia, vi ele tu nei tae fou, o le a tātou a mata mua i se tatalo. I o waile tua lo mātou te mā. Ai mātou te le I whaia se ngā luenga pe tau tala fo I se upo e tasi pe lua lo mātou atua. E mua lava o na mātou wala au I lau fio, I lau so soni. A wao I mātou tangata, mātou te le iloa o se mea lo mātou atua. Le ala le muai o na mātou wala au I lau fio. Ta pālau so soni. A wao le a mātou tautala I lau upo. O lau upo le upo e pa ia. E mamana e sili e se lava la upo lo mātou atua. Ta māu o talo I lau fio nei tai a fou. E momoli atu o le loto o le whaftai I lau fio. Ona o lau tau singa ma lau puinga ma lau leo leonga I lo mātou ola. Ua mawhai eo na mātou wala whai mai le tae au le nei. Le ola ma le malos. Ina ua mawai atu le pō ma le pōli uli sa mātou momoe ma malolo. Leo ua mātou wala whai mai le malama fou o le nei aso. O fōringa eo mea. O lo whamanatu mai e pēa ia I mātou. O lo soifua oe. Ta mai le se mea oe I mātou. Mātou te avatu lea I lau fio nei tae au. Nā o le leo. Mātou te wha leo atu ai le taulanga o le loto o le whaftai I lau fio. A wā na se anō oe. Se manu o pē nei mātou te leto e ala whai mai ni nei tae au fau. Ia matuavi ia oe ni nei tae au lo mātou atua. Ta mau o sauni o te tautala I lau fionga lo mātou atua. Ta mā o te talo mawala au I lo nganga pa ia. A fio mai oe a nganga pa ia. E feta lai oe le tae au nei. E moli o lau upu. Male sa vali le tae au nei. I le ai o fina ngalo maloto o tangata. Ai le ngata I lea o lau e kalesia lo mātou atua. Le wha o unga lea. E ufitia e au. Le tangata anga sala le tae au nei. Ai ali pea o lau fio I me uma. Ama ea. E o wha pea I folava o a o le au onguna. E lea o ngā. Ia foi atu le viinga I lau fio. Ina ia vi ia ma vi ia I oe e whawau. I lau ngoi Jesu o talon wa lau atu nei. Amene, ma amene, ma amene. Ia, vi ia le tua nei tai a fau. Fia fo I whatalo fatu. Ia I lau whaasausaunga sa moa. Ia I le nei tu lau le aso. Ia o pa ia mau sa mau whaingata sa moa. Ia ole a le toe o I sau whamatalanga I le tae au nei. Au mai le pa ia na fu ai pa ia uma. Ia o te whatalofa atu ai. I le anganga ma le whaaloalo. Ia I le nei tae au fau whatalofa atu la I le au whainga ruanga pa ia le tua. Ia o lo whapena o na whaatuna paulia I tu e fia o 𝚑𝚙𝚎𝚘 nei. Whapea tulu inga uma o le nei lalolangi. Ia o fea o e maua mai ai. Ia le nei whasalaunga nei tae a fau. Ia whatalo whatu ia te oi tangata o le tua Malofou tua. Ia I le nei tae au. Ia vi ia le tua. Whatalo whatu foi I le tino keriso. Le au pa ia ma le au pele li tae au. Nei ia malo talo o lau talo. Le o lo mauai le malosi. Ia whapena o na whaawau e pen nei au nanga. Ia malo talo vi ia le tua. Fia whatalofa tu fo I wo mapaanga Global Kingdom TV channel. Ia o lo whapena o na lango ina pea le nei ala leo ma nei ala ata I aso o taitasi. Ia vi ia le tua anga le atu le tua I whiau mga ruenga. Ia o le nei as fo. Whatalofa tu fo I nei o mātua whaleanganga Pastor Ferretti. Whapele whalitua I atise malinofo alo. Ia I nei tae a fo. Le ngatai leo na mātua ai ngalotu. Le alofa tu no I mangele. Ia malo soifua manuia malo le langi ma. Ia I nei tae a fo. E le whangaloina. Si o mātou tama tai. Bishop Elia Tawai. Ia lo whapena ona alala nei. Ia I pango I Amerika Samoa. Ia malo soifua manuia. Ia te ol tangata o le tua e le manatu martari tanunga. Ia o lo o maua pea e o le tama tai. Ia le malosi e whapena o na whaaua wai o tiute. Ia le tua nei tae a fau. Ia o se whatalofa leo, se whatulima, o se whawheilo ai. Ia o pa ia sa mo nei tu la le aso.
A ele manatu ma le tau tonunga. Ia ole a tatou uoloa le tatou whamalosi mo oe le tae ao nei. Ole a mau se tatou whamalosi le Esoto o lona mata upo e sifuru marifitu fwai upo e iwa. Ia se i whaangata mai fwai upo e sifuru maritonu. Ia o i. Ia ele manatu ma le tau tonunga o lo ia i se whamalosi mo tatou ia. Ele nei tae a fau. Ia ole a o whai tau atua whapea. Praise the Lord, vi ele tua e soto se fulu marifitu. Ia o le whaipu la e iwa, ia e le whaipu e fulu maletonu. Ia o le tala masani, le tala waloa e ne whalongolongo iai, whapena o na launga ina ma o ina, ia ele au whaingaluenga pa ia le tua al tai au ne, ia o se whamalosi, o se toi whamanatu, ia te oe mao. Le tino ke riso le au whatua tua, le au pele le tai au, ne uso matua whawhine i le li. O whamanosi le matatou, o se whamanatu, mo oe mao mai tatou manei tai au whau. Ia, o na o mai lea o Amaleka e tau ma Israelu i refiti, o na whai ane leo mose ia i o sua. I nā fili ia mo i tatou tangata tau te o e tau ma Amaleka. O ata e au, o te tu wai le tumutumu o le maunga ma le to o lea tua i lo lima. Ua whai fo i e sua whapei o na whai ane o mose i a te ia, e tau ma Amaleka. Ua e fo i o mose ma arona ma uro i le tumutumu o le maunga. A si i lunga e mose e lona lima, o na malo atu wai lea o Israelu. E tu fo i lalo lona lima ona malo mai ai leo o Amaleka. Sama mafa lima o mose ona la ave leo o le maa matu uai i ona lalo. Ona ti ai lea o ia. A o arona mauro na la ta ofi i lunga ona lima o le tasi i lea tu ma le tasi i lea tu ua mau. Ona lima ina se ia ngoto le la. Ua la fo i Amaleka maona tangata e i usua i le pelu. Praise the Lord. Lea se o whaitaua tua i le si vaenga lea. A tonu fo i e au ngā. Ia mo i la tau ia lea na soifua i nei maola i nei tonu New Zealand. The Amalekites came and attacked the Israelites at Rephidim. Moses said to Joshua, "Choose some of our men and go out to fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands." So Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered. And Moses, Aaron, and went to the top of the hill. As long as Moses held up his hands, the Israelites were winning. But whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning. When Moses' hands grew tired, when Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and held his hands up, one on one side, one on the other, so that these hands remained steady till sunset. So Joshua overcame the Amalekites' army with the sword. Leo e whalongo iai le tae au nei. Whai mai mose ia Joshua o tae au. O le a o tu wai le tumutumu o le maunga ma le o le atua i lo lima. A le whai mai le amatanga o le tala. Uo mai Amaleka e tau ma Israelu. A e sila i e le me le watupu i le aso. Po le aso le nei.
leo wa sauni Israelu e tau mai marefiti a fea tai au a tatou mata masila sila le tala lea o lo iei se awa o ngā mo tatou le tai au ni ngā o tatou iei to tonu o le kalesia keriso ma le fe au ma le ngaluenga le tua i le taimi nei o lo tau soifua i ma o wola foi o fea le au tau lea e te iei le taimi nei o iei le au tau a Iesu Keriso po le au tau a sesi au tau a lefa mai le tala o Israelu o le ata o le kalesia Keriso i aso nei ua tatou iei lea fatoa o ese mai Israelu mai e kupito sa nofo polonga i le 𝚘𝚙𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚥 a o lewa e whaalongo iei lewa whetaia ina ma whawhita uli a le fatoa o ese mai sa nofo polonga i le tele o tausanga a le ale mea lewa whawhetaia i mai e Israelu o lewa mai le nu o le vai le nu fia maua se malolonga fia maua se saolotonga a o lewa whetaiai ma Amaleka lewa mai whawhetaiai e tau ma Israel a o le whesili o ai nei tangata o Amaleka lewa mai whawhetaiai le nu o le atua po Israel la tau te tau o Amaleka o le kase no Israel o le ase ata o le ase fe au o amai e te tonu i mo o e le te mai mo a maritai au ma u lea o te tala no atu a fai o oe o sau kasen o ta ua o lea ta te nganu lue te tonu o le nganu wenga ke wiso a lewa e whaalongo le tala le peo na ufai atu o lewa sau le kasen e koe kau ma le kasen o Amaleka e tupunga mai ia Esau o Esau o lona uso o Iakopo e whana ua le whanaunga Israelu a o Esau na whana ua le tangata i ngoa ia Elifasa o Elifasa la le tali o Esau na whana ua le tangata le i ngoa ia Amaleka a tatou wawa aila iai o Iakopo o lana whanau e to se fulu malelua first cousin ma le tangata i ngoia Elifasa le whanau le tangata le i ngoia Amaleka a le to se fulu malelua le whanau i Iakopo le na tupunga mai ele nu o le tua le ua whai ngoia Israel a le ua mai fato a pe o le tangata foi lea ua fuko a mangalo mai le whai pui ia Israelu sa nofo polonga i kupito le 𝚘𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚥 a le ua whawhitai i mai e ona tausonga whai mai ua mai e tau ai whalongo i le tala Mose o kae ao e kaua leo ngei a tato wawa ai la i le taua lea it's urgent o le taua whaafua sei o le taua e whaavave a whai o nei se tala whaataitai o nei leo whai a koi Mose i le e kalesia Keriso saungi o kae ao e kaua o le whisili o e saungi are you ready o e saungi mo le taua mo atai ao le anga o le tala le na le fionga pa ia le tua whai mai Mose Iosua i nā fili ia ni o tou te o e tau ma Amaleka a o te tu wai le tumu o le maunga awhea kai ao it's an urgent calling e whai o le urgent o le wala au a le urgent fo i o le kaua whaafua sei o e saungi ni mea whaafua sei o e saungi ni whaafita uli e oso whaafua sei mai i lo soifua malo uola au tato i te tonu o ngā nuenga le toa o e saungi are you ready o le ale mea lena sau mai ma oe mai o le larolan ha e se mea na sau ma oe mai o i ai kupito le mea sa e nofo polonga i le tele o tausanga o le tali nai ai mea na sau ma oe mai le larolangi o fea e whaonga e mea na whaonga la le taua lea
ka ko masa tatou o la lang le wa fa sa loto mai tatou le mesa tatou no fo polonga I le anga sala ma le ami le anga matu ina nau o le tino le wa fa sa loto mai tatou le ala ka ke o mai ma mea ia au le fa mai mose I Yosua ina fili ia ni o tou ni o tatou e o e tau ma amaleka au o te tu wai le tumu o le maunga male to o le atua o le ale mea na sau ma oe mai o le ale mea na sau ma mose mai o le a o le ko o le atua o le ale mea na sau ma oe mai le rangi ai te le I whaolaina ai te le talia Yesu e fai mali I ma whaola I lo soifua Malofou e mea ngau sau ma e mea ngau sau ma o I le rangi o fea leo avea iai leo o fa o ngā ina I le taua leo o te tauina I eso uma fa fea oe le te mai mo mai e se mea na sau ma oe mai oe ai kupito le fa mai mose o ta e au te tu ai le tumutumu o le maunga ma le to o le atua I lo lima. It's an urgent calling for all of us. Are you ready for tomorrow? Are you ready for the battle tomorrow? O e sa ongi mo le taua tae au. O e se mea ma e sau ma oe mai e kupito. E se mea oi lo lima. O le la tau le taua a fea kai au. Tau te loa oe a fili au taua Israelu. E whainga ka. E fili tangata e ilana au penga. E fili tangata o lai ilanga mea kau. E fili tangata o lai ilana pelu. E fili tangata o lai ilana au. E fili tangata o lai ilana mata. E fili tangata o lai ilana toi. Mea tau, faletino. E whainga tau na fili. A o leo se vala au fafo sei. O tae au e kaua ele kaua. Kasi ale aso e kapenga ai. Ele eise aso e va ai ngei makai au. A o ngei e taha pena ai le taua lea. Leo fai atu wai mose ia Yosua o kai au e kaua ele kaua. Ua e sa ungi. Lea ua e wha longo le lei. I le tala lea ma le menga kupu o I. Fai mai ona aluwange leo mose I le maunga ai muli mai ai uro ma arona. Fai mai o tau le taua ai lunga lima mose wa malo Israelu a vai lima o mose wa malo mai ni amaleka. E te lo le ata le I o le mangai o le ata le I leo te faaulu tala ina faapele mele o le ngalu lue fatasi o te faaulu tala ina iele mata upu le e au lava ia o le taua o le ngalu lue fatasi ma faalango ile atua o na tatu manu malo le le ue faalongo iai ai lunga lima mose malo Israelu ai lalo lima mose malo mai maleka. E fa mai mose, fa mai, ai fa longo le tala mose. O le manatu o mose, ngake mawhaia ngā ia. O tae ao, o te tū wai. O le manatu o mose, ngake mawhaia ngā ia. O na whaatine o le mele. Ele I ka ua e mose se uro ma se aron. A le fa mani tala e la whiongpa ia le atua. Waluange mose I maunga, ai muri mai uro ma arona. Ele ka ua mose se uro mo se aron. Ale vai e wan vai mose tumu na mau. Ai muli mai uro ma arona. Le ala wa e fa longo male toto ai le tala. Ai lunga lima mose wa malo Israelu. Ai lalo lima mose wa malo mai Amerika. O le asa wa ai o le asa ata o le taua lea. Ele fai mai mose o ka e ao e tau ele taua nga le lua kolu fai ku la pe lima le ai vava ai le tala. It's a battle for the whole day mai le tae au se o ina ngoto le la o le ale ata o le mele au mai I o le ata o le ata o ata ta to uma le tonu
o le ekalesia ke riso o le taua le tatou te tauina nei o le taua se ia o le oti se ia o na ngoto le la e le fai tu la le taua e le lima e le tasi se aso e le lua se aso le tatou taua o le taua le tauina nei o lo tatou tauina le taua fa'aleagaga e ese ma le taua le kau i a o le fesili are you ready for tomorrow o yengi au mea kau o a mea taua kako le au ke siano ma le au fatuatua le tae au le tautala e le feso e ono o yengi mea tau whapena e ate oi are you ready to go out and fight the Amalekites tomorrow Wa sa ongi e ke kau ma maleka tae au. O yengi o mea kau. It's an urgent calling for all of us. O le kala lea, o le remind e ka kole au keusiano. Nyanga leo ka koe le aso nei. Kau ke le lo tae au pe o mai pe le ai o ngafi walu. But today o le aso ngai kau ka penga i moka au. Leanga o tatou taua, o le taua whale anganga e kau i aso uma. E tau le au ma le pou. A le ue whaalongo i e. O le mangaku o Mose. E whauringa mai i fo lele. O le manatu o Mose e ngake mawhaia nga o ia. He can do it by himself. Alani me le whai mai i. Whai mai ai lunga o na lima. Wa maa lo. O le ale ata o le mea lea. O a ao mo tatou lima. Le e le mangu malo. O tatou lima. O le e le manu malo. Pe a si lunga o tatou lima. La le ata o le mea, we surrender ourselves to God. O le taimi tātou te si surrender ai o tātou lima i le atua. Ai kau e le atua le taua. A le ue vai e, ai lunga mangu malo, ai lalo, ua whaia inga. E lua ata o le mea lea. O le ata o le manu malo, ma le ata o le toi lalo. Whai mai ua vai atu uro ma arona. Ua vai lima Mose. Uai, ai sean me ua vai e lima Mose. Leanga o le taua o le kau le aso a koa. E le lopo le ale taimi e umai. O le taua o le whaalango lango i lima Mose. E whaalango lango i le lunga o lima o le au auna le atua. E ka le sia ke riso le tae au nei. Ese le maa ngaia o se e ka le sia e lunga a ao tangata o le atua. Ai vai foi ai. Ele malosi vai veu. Ele taimi vai e tangata o le atua. O ai e fesosoangi i tangata o le atua. O ai e fesosoani i lau feife au. O ai, o oe. Ai sea, leanga o oe ngai ko kongo le ekalesia. O oe o uro, o oe o arona. Ai e tangata le tau hina le tau i lalo. O ai, o i o sua marengu. Mo vai e. Mo vai. Ai se langa e aso a koa. E aso a toa le taua. Le kuria kui o kuri mai, kuria kui o kuri mai, kuria kui o kuri mai. O le ala le malosi o le amaue e tangata o le tua. Le wai unga vai lima. Ai whaafetai ona o uro maaro. O ke le lopo lan me ngā reinga o fua. A le whai mai Mose e ai o sua. A tae ao. O ke ku ai le kumu le maunga. Ma le to o le atua i lo lima. E le mention e inga e Mose ko rua lea. A leu halu Mose i lunga le maunga. A leu muli atu i mauro maaro. O le mea kongu ala lea ngā reinga. Ngā muli atu uro maaro na. Lea la ua kupu mai. Tupu mai. Ia ni pe fea. Ua vai le to ina. A o le iai langa au whai ngaruenga. O le ase ata mo tatou. Isu tomu e ka le sia ke riso. Uso, matua whawhine, ti a kono ao. O le ale, tūlanga nai te ngalue i tu tonu. O le ngaruenga le atua, whai mawa ai whai whiau. Whai mawa ai lo tai, pe leo vai. Vai a Mose. E le ai ma se kala Mose nga whai a uro ma rona whapea. Oh, Moses and Aaron, please help me. E le ai ma se upu. O Mose, o i taso te leo, ele manatu sa ia Mose, o le mafau sa ia Mose, he can do it by himself. But he didn't. Leo e vai e.
lenga fai ya Yosua o kai au ke kuai kumkumo le maunga a le o lunga le maunga ua vai le masanga kala nga fai a uro marona a me so mai please help me, I'm tired. Whaafetai a uro mao. Walawa ai aku, ua vai le tangata o le atua. Ai ta lofa ia Israel. Kuri o kuri mai. Tau le aso atoa. O le mele sa ili le mea tau o le manu malo. However ai e lua la me na fai e uro marona. O me mua fa mai ua lava avatu le maa. Ua faa nofo ai le ko inga i dunga. Le ase mea o e fai e faa nofo ai le tangata o le atua. O le ase mea o e fai e faa nofo ai lau fai fe au. La le ata o le maa. O Yesu Keriso le maa kuli mangu o langa e kalesia. O le ata fo'i o le atua le maa le ngofo ai dunga. I e tangata o le atua o vai. Ma ngai a kele le akalea. Wa e tapena ina ma e saunia se maa e nofo ai. Le au le atua le tangata na e tenga lue e lalo o lana taita inga e pe o mose lenga ngalu lue e uro marona i lano o lana taita inga. Wa vai atu, wa vai le ko inga, wa ai aku lau hangi mai Israel. Wa fe ei mai le fie feola. He va ai le manaia. O le ata o le ngalu lue fatas. A faya inga Israelu o ki mose o ki laua. Va ai le manaia o le meo le ngalu lue fatasi. Le alaua la avakulo le maa. Wa faa ngofo ile le toi ina inu. Wa vai toi ina. Wa e saunia se maa e nofo e tangata o le atua. Wa e saunia se maa e nofo ai le tangata o le atua pe a vai. Vi ia le atua pe a fai o isia nganga faa uro maarona ya te oe le ke mai moa mai le tae au nei. Ai vai atua vai le tangata o le atua. A vai atua vai lau fai fe au. E te tāpena ina mai saunia se mea e whaati e ai manofo le tangata o le atua. Te le tangata e vai e kuro o vai fai fe au kali e loa. E le wale au maia se maa e whaanofo le tangata o le atua. Au o mai maa e kau ai le tangata o le atua. Hei whaafitai nei ta maa. Ia peilo loto o le loto uro maarona. Ngalu lue fatasi. Ta pena se maa e nofo ai le tangata o le atua. Ua vai lau fai fe au. Aisea le anga ua halu le aso o kuu. Ua halu le aso o sisi o ngalima. Le o nga vai. Le si me le luai me ina fai e uro maarona. Fai mai ua kango aku lesi lima. Kango mai lesi lima o ko inga. Ua lasi si runga lima mose. Fai mai ona tu mau ai leo lima mose runga. Se ia o ina moto o le la. Wow! O le ata o le ngalulue fatasi. O le ata o le tutu fatasi. O le ata o le sisi fatasi lunga o lima. O le tangata o le atua malana au whainga ruenga. What about you? What about me? O tātou whaia le ngā ruenga uro maarona. O le fesoa soangi le whaife au. Le sisi lunga o ngā lima. Wa whaalango lango i le atua. Ina ia manu malo Israelu la le kau mai lalo. Ka lofa ia Yosua. Le na te taita ina le au tau. A o le ki a toa o le kaua le kau lalo. O lima o le taita. Ia i lunga lima o le taita.
ia i lunga lima o tangata o le atua, ia i lunga lima o mose, ia i lunga lima o le whaife au, le tangata o le atua, ia ku mau i lunga awangi sau lalo. Awa ai lunga o na manu malo lea o le ekalesia Keriso. Whape i mai oi. O e tango i le lima o tangata o le atua. E ko rua kankai i e le kokas. A whai e tau ma whai se to atasi na te whai ane melea. E wheso soangi mga lue, ngalu lue whaatasi. Ma le tangata o le atua po le whai whea. Unga ke le ma whai a whoi. O lea le ata le, o lesi, o uro i lesi lima o mose. A rona i lesi lima o mose. O nga mawhai le anga whai ngā luenga le atua. Pe o ngā luenga le whai i. O le ata o tangata i toa lua, o le ata o le ekalesia, o le ata o le au whai ngā luenga. O mati a kono. Le whai i. O lima o inga ke ua. O sa o le lima o tangata nai te ua. O le lima o lau au auna. Po le lima o sesi tangata ngai ke ua. E le ua e uro maa rona lima o sesi tangata o lima o lakai kai. Le ua. O le lei le no fuanga o tangata o le tua. Ua malo lo ai lunga o le maa lea. Nea lau a tofu la ua ma lima o le koinga. Fai mai unga si ia e leo onga lima. Fai mai a ona mau ai leo lima o le to inga i lunga. Lea tau lea mea. Ta ua tele. Victory is in our hands. O le mangu malo o loo yoko a ao mo kako lima. Pe a tātou whalango lango i le atua o ngā kako malo lea i le taua. O loo tātou tau ina pea i aso uma. Heva i le whaingo fie. Whaingo fie. Ma le matango fie. O le mea tau o le ngā lulue whatas. Ai whapea a mose ia. Na te mawhaia. Na o ia o na whai. Na maua le manu malo i Israelu. By his own hands. No. E le mawhaia. Anga le lima uro maarona. Le nga si whakasi o lako lima i lunga. Matu mau i lunga. Sa mōma le ekalesia Keriso le tae au nei. Ia ku mau i lunga o au mo tātou lima. Ona alea. Ona tātou manu malo ai lea. Ina ua tātou tu whatasi. Ke kino le atau le taua lea. Whamai ona mau ai lea o lima mose ma lima uro ma arona. I lunga se ia o ina ngoto o le la. O lea le ata le mo moli mai i. Sa moa ma le au kerisiano ma le au fatua tua le tae au nei. Uso matua whawhine i le li i. Tātou tū mau ina. Se ia ngoto o le la. Tū mau. A tātou le tū mau tātou te le manu malo. A tātou le tū mau e le whaolaina i tātou pe ona whai mai le fionga pa ia le tua. A o le tū mau se ia o i le unga e whaolaina lea. Whawhea pe a tātou le tū mau. Whawhea ona manu malo, mose uro marona, ma Israelu mai a Amaleka. Ina ua ngalu lue whaatasi, ina ua tutu whaatasi, ina ua sisi whaatasi o lato lima, ma tū mawai se ia o ina ngoto le la. Lea la whaai umai le whaipu muni lea, whai mai. Ona whasi o tia lea, e o sua, ma Israelu, o Amaleka uma. Le ai mase Amaleka ngo koe ola. Whai mai ua lafo ia fo ia Amaleka ma ua fasia e Yosua i le pelu. Ua lafo ia. Ua fasio tia. Ua faa umatia Amaleka e Yosua ma Israelu i le pelu. Samoa male au keusiano le tae au ne. A tātou le ngalu lue whatas, ma tātou tu whatas.
e le ai masaisi o tātou. Tātou te maua le mea lea tau o le manu malo. Tātou manu malo iai. Pe ona manu malo Israelu ia Amaleka. Ina ua ngalu lue fatasi le tai. Malana au fai ngalu wenga. Ma faalango lango ile atua. Ona manu malo ilea. Whamaiale fiongo pa ia le atua. E kalesia fitu le tonu le fiongo pa ia le atua. Le au mai e Yesu le me le ta o le manu malo. Manu malo. Fitu e kalesia i tua tusi o whaalinga le tau tala mai. O le ala e tau e le me le ta o le manu malo. Whawheo na maua Israelu. Le manu malo i. O le ata o le mea o le ngalu lue fatasi. O le tutu fatasi. O le nonofo fatasi. Ma lango i le atua. O na manu malo i leo Israel. Pa mai Yesu le kalesia i Efeso. O le manu malo. O te avatu i a te ia e ai le la au o le ola. Le ase mea. Tātou te maua, pe a whai tātou te manu malo. E kalesia ke riso le tae auni. Le ue whaalongo i ei. E kalesia fitu i e tua tusi o whaalinga. Le alai whai upu i a Yesu. Le anga oe maa umai tātou le kalesia a ke riso i aso ngiwa tātou i ei. Au le ata lea, ma le upu le tue fi au mai o le upu le ta o le manu malo. O lona winga, o le kau ke kau pea. Kau ngei, kau kai au. Whamea mose, ia Yosua, i nā fili ia so o tau. Kau ke o e tau ma Amaleka. O au, o te tū wai le tumu o le maunga. Ma le to o le atua. Wa aipo le ale mea ngai lo lima. Wa aipo se to o po se hale mea ngai lo lima. Tele kerisiano, e leo ngi ko mea lai uu i o lako lima. E ese mea lai uu, e tangata ma le au kerisiano i o lato lima. Va ai po se mea mai le atua. Po se mea, e leo se mea le atua ngai ke ua. Po se mea se sele le mea nai lo lima. A whai te iloa e leo se mea mai le atua le mea ngai lo au. Ma o foi lima, a vese. Aisea. Langa kasi le mea kau ke whaia inga. O le manu malo, pe kalesia ke wiso. Kai pe o lau e kalesia i e fika. Le whamai e Yesu le kalesia le e feso. Whalinga e lua whai po fitu. O le manu malo te avatu ia te ia e ai ile la au ole ola. Se murana whalinga e lua whai po su tasima mai. O le manu malo, e le a whaina lava o ia i le oti whaalua. O le tau tala i e kalesia fitu. Le lau o atua na isi e kalesia i. Le si e kalesia whamai o perakamo. Na te maua i le whalinga lua. Whamai o le manu malo o te avatu e ai o ia i le mana i lilo. Wa ai i le whamanu yanga. Pe a whai ea. Pe a whai tātou te manu malo. E kalesia ke riso le tae au. O ia te oele loto o uro maro. E te whesoasoa ni ai le tangata o le. Ma whaalango i le atua. Ina ia tātou manu malo. Ia, tau ina ia whamanuia mai le atua i le tae au. Tātou talo. Io vai le atua o le mātou tamā. Whaftai mo lau upu nei i tū lao le aso. Ia fo i tū lava le vi inga i lau fio. Mai ale ngā ruenga le tangata. E le ato atoa. Tamau o te talo anganga pa ia whaato atu le nei sa vali man nei mata upu i ai o whina ngalo maloto mai se o tangata ia whaolaina se anganga molo malo ai e sili o na FAAMALOSI ai le tino o ke wiso le tae au nei maso umaro mato atu se upu o tau tala e ua le tusa malau whafufonga lo mato atu whamangalo mai au o lau au ia matuavi ia mavi ia o lau fio nei tu lau le aso.
ilo ngo Yesu o talo wala o joini. Amen. Amen. Ya viele tu nei tu la la so mai chau nei le tunu Malofou Mafulu tau fasoi fo samo. awal fefe awal matau awal popole awo yo bolo tu olo yati oi ni mulama jalu yai besma